Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'du. Wa imam rahimakumullah dina ayat ke-184 surah Al-Baqarah Allah negaskeun yen kawajiban saum teh di dinten-dinten anu tos ditamtukeun. Dinten naon teh teh? Sanes makan wajibna Ramadan. Kutiba alaikumusiyam teh iraha ayamam maduda, hari yang sudah ditentukan. Hari non wae yang ditentukan teh bulan di mana dalilnya itu teh bulan Ramadan? Dihandap na Al-Qur'annya di ayat 125 na syahrul ramadhanal ladzi unzila fihi al-Qur'an. Jadi hari-hari yang sudah ditentukan itu adalah bulan Ramadan. Dari tanggal 1 sampai terakhir bulan Ramadan itu baik 29 ataupun 30 diwajibkan untuk saum. Itu sebutnya itu ayyam ma'dudat adalah syahrul Ramadan. Ai kalimat syahrun teh sok diartikeun ku urang sadayana bulan. Padahal bulan nama bahasa Arabna qamar. Nah disebut syahrun karena ieu mah periode terlihat dan tidaknya bulan itu disebutnya dengan syahrun. Kalau bulannya sendiri itu disebut sebagai qamarun. Nah dari pertama hilal awal bulan sampai nambah jadi bulan sapasi, jadi bulan purnama, sapasi nyeepan, dugikeun ka hilal terakhir, dugikeun ka leungit hilal deui bulan anu enggal, eta teh disebutna teh syahrun. Sebatna teh sabulan kurang. Nah, di dalam bulan itu sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala pada hari di mana Allah Subhanahu wa taala menciptakan langit dan bumi. Berapa? 12 bulan. Inna iddatasyhuri indallahi itsnai asyara syahron. Bulan itu ditentukan oleh Allah 12 bulan. Yauma khalaqas samawati wal ard, pada waktu Allah menciptakan langit dan bumi. Ya teh ditambahan ke orang-orang jahiliyah baheula jadi 13. Nah, orang geuningan aya gaji bulan ka 13. Beda deui susah sama bid'ah itu mah. Jadi ke orang-orang Yahudi mah ditambahan naon cenah hari bulan anu pemujaan. Nah, ada kaitannya jeung kamusyrikan. Innama nasi'u ziyadatun fil kufri. Sesungguhnya menambah-nambah bulan itu adalah tambahan dalam kekufuran. Tambahan nepikeun ka 13 bulan. Allah tegaskeun bahwa bulan itu hanya 12 bulan. Naon bulan nu kahiji? Sanes Januari. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Tsani terus dugikeun ka terakhir Zulhijjah itu ada 12 bulan yang telah ditentukan. Nah itu sebelum Nabi Muhammad ada juga sudah terhitung 12 bulan seperti itu. Kenapa? Karena ternyata periodik bulan itu mengelilinginya itu selama catatan dengan perputaran matahari itu disebutnya sebagai satu bulan, sebagai satu tahun. Jadi 12 bulan itu membentuk satu tahun bagi kalender yang disebut dengan berdasarkan bulan. Yas'alunaka anil ahillah. Nah, ikhwatu iman rahimakumullah, di sini bulan Ramadan bulan keseberapa? Kasalapan. Satu acana
Sa'ban, saatosna Syawal. Bulan Ramadan itu bulan ke-9. Disebut Ramadan dari kalimat romdo. Nah, romdo teh artinya membakar, panas, terik. Lamun si tanah liat digaringkeun teh sae pas nuju Ramadan. Sabab panas pisan. Nah, kenapa dikaitkan dengan saum? Karena sebenarnya ada yang mengatakan bahwa panasnya ketika saum di bulan Ramadan itu membakar dosa-dosa manusia. Nah, tapi dasar acan aya kewajiban saum oge bulan Ramadan mah atos aya. Berarti spesialna bulan Ramadan teh kunaon? Ku saum. Berarti bagi orang anu tara puasa ke Ramadan spesial teh? Spesial. Nah, spesial teh cenah aremaan. Mata kedingan kamari corona Ramadan ayeuna mah teu barokah. Kunaon teu bisa dagang. Dicari ku pamarentah. Nah, jadi patokan barokahnya itu adalah bagi orang yang saum. Jadi saum itulah yang membuat Ramadan menjadi mulia, menjadi agung. Tanpa ada saum kan baru lagi saya Ramadan tapi tidak disebutkan sebagai bulan yang mulia. Nah, selain karena diwajibkan saum pada bulan Ramadan, di ayat ini Allah menerangkan bahwa bulan Ramadan itu syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an, bulan di mana Al-Qur'an diturunkan. Nah, perlu kita ketahui bahwa Al-Quran itu melalui beberapa tahap penurunan. Yang pertama itu jumlatan wahidatan. Jadi 30 juz nawe sakitu terkirang terangkung nya. 30 juz anu ayeuna kurang disebat 114 surat, 6326 ayat, dan jumlah hurufnya, kalimatnya itu semua diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala sakitu sepaket bahasa orang mah. Dari mana? Dari Lauhul Mahfud ke Baitul Izzah di sama dunia. Jadi dari Lauhul Mahfud diturunkan ke langit bumi itu selama 1 kali 1 malam di bulan Ramadan. Nah, jadi di dia mah pada bulan Ramadan apakah tiap hari dari tanggal 1 sampai tanggal terakhir? Tidak, karena di surah yang lain disebutkan inna anzalnahu fi lailatul qadar. Jadi kami menurunkan pada malam kemuliaan. Kemudian juga inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Sesungguhnya kami telah menurunkan Al-Qur'an itu pada malam yang diberkahi, disebut dengan malam Lailatul Qadar. Ai malam teh penting, ai Lailatul teh penting di malam-malam Qadar. Nah, ibarat rahimakumullah, itu diturunkannya Al-Qur'an itu secara jumlatan wahidatan 1 kali pada malam Qadar tadi. Sedangkan dari Baitul Izzah di langit bumi oleh malaikat Jibril berdasarkan perintah Allah diturunkanlah kepada Nabi Muhammad itu munajaman secara berangsur-angsur. Jadi kadang diperintahkan berkaitan dengan peristiwa tertentu, kadang tanpa peristiwa, pokoknya turunnya itu tidak sekaligus. Makanya oleh Nabi Muhammad SAW pertama surah Al-Alaq 1 sampai 5 dulu. Nah, ke sesana teh misah. Kemudian turun lagi surah Al-Mudassir dan Al-Mujammil setelah beberapa waktu. Terus sampai terakhir mana surah terakhir? Al-Maidah ayat 3. Ayyoma akmaltu. Ada yang mengatakan itu, tapi itu berdasarkan syariat atau ketika diturunkan haji wada. Nah, setelah itu sebenarnya ada yang diturunkan itu di Al-Baqarah, wattaqu yauman turja'una fihi ilallah tsumma tuwaffa kullu nafsin
maka sabat wa hum la yulamun. Terakhir dua lagi ngan ieu mah terakhirna dilihat dari kalau di Madinah, nu ieu mah dilihat kalau di Mekah, nu ieu mah dilihat berkaitan dengan syariat, nu ieu mah dilihat bukan berkaitan dengan syariat. Tak di urang aya bungsu lalaki, bungsu awewe. Anu bungsu awewe nomor 8, anu bungsu lalaki nomor 10. Jadi bungsu teh mana? Cenah nu duanana cenah nu hiji mah bungsu lalaki, nu hiji mah bungsu awewe. Ngan lamun nyebutkeun aya bungsu lalaki jeung bungsu awewe, wayahna kudu aya lanceukna nu lalaki jeung awewe. Jadi eta lalaki kabeh nu kasalapan teh awewe, terus 10 lalaki. Tak nu awena teh teu meunang disebut bungsu. Nah, dawa awewe yang lalaki kawe. Kalau mau bungsunya itu bungsu seperti itu yang terakhir berdasarkan urutan. Nah, ikhwati rahimakumullah, itu kenapa para ulama berbeda menyebutkan tentang mana ayat terakhir yang diturunkan. Nah, ikhwati rahimakumullah, lalu kenapa Allah Subhanahu wa taala mengaitkan turunnya Al-Qur'an dengan puasa Ramadan? Kata para ulama, kenapa disebutkan turunnya Al-Quran itu pada bulan Ramadan, bulan diwajibkan saum? Karena bulan Ramadan adalah bulan terbaik untuk membaca, bertadarus, mempelajari Al-Quran. Itu adalah hari yang terbaik. Terbaik dari segi apa? Satu, dari segi pahala. Karena orang yang sedang saum maca Al-Quran double pahalanya. Karena dia sedang saum, mencapai puncak ibadahnya. Jadi orang tadarus menuju saum, menuju buka. Bapak-bapak biasanya sudah ba'da tarawih, terus tadarus kan terus barukanya. Nu afdal mah justru keur saraum. Pahala teh keur saum, walaupun memang ada kemuliaannya itu karena masih di bulan Ramadan, tapi afdal mah keur saumna dobalna teh kitu. Sampai seperti apa para sahabat? Rasul cenanya, saya itu karena bulan Ramadan ingin menghatamkan Quran. Berapa kali sebulan? 30 kali. Hoyong sa dinten kali hatam. Saya juz kali hatam 30 juz. Cek Rasul teh ulah cenanya kencang teuing. Sakumaha atuh Rasul cenanya? Satengahna we atunya 15 kali hatam per bulan. Ulah cek Rasul ge cantik geus we cenanya lamun bade 3 kali maksimal. 3 kali hatam. Kenapa? Karena aku takut kalian kebanyakan membaca tanpa memahami maknanya. Jadi ku hadis ieu mah leuwih hade sabaraha 30 juz ngarti daripada 30 juz teu ngarti. Ngan lamun teu nepi 30 juz bari ngarti, mending oge misalna 5 juz tapi bari ngarti. Jadi di pokok nama mempelajari itu mengerti kana Al-Quran, mengkaji. Nah, namun dikersakeun cenah ngarti ge hese ustad nya mending maca we. Nah, eta mah mending keneh daripada henteu gitu. Jadi kada aya peningkatan gitu nya. Tah geuningan kitu we tadarus Al-Quran teh. Hayu tahun Ramadan kamari urang tadarusan hataman Al-Quran. Bae kahiji semangat. Sajuz tamat bari ripuh. Isukana anak 10 saja cenah ripuh satengahna we. Poe katiluna osna saparapata aduh itu macana atau dakan misalnya sajuz ku mimiti mah 20 urang kan hampang dibagina teh sahalaman ewah. Ai ieu isukana ngan 10 urang nu datang. Jadi 2 halaman ewah masalah. Isukanana ngan aya 5 urang. Nya sana 4 halaman ku saurang ripuh masih setengahna tah gitu. Mata sana pas Ramadan terakhir teh karek sabaraha? Karek 5 juz. Engke tahun hareupeuna ti awal deui macana teh. Nepi deui teh ka 30.
gitu we. Jadi ikhwati rahimakumullah kena ditingkatkan aya mending memahami. Nah ikhwati rahimakumullah, yang kedua kenapa bulan Ramadan itu baik karena diturunkannya Al-Quran, ini mengisyaratkan orang itu akan menerima hidayah Al-Quran itu pada kondisi yang terbaik. Jadi kudu hade, kudu alus. Lamun misalnya wadah besi tiba-tiba badai tuang sangu banyak sangu piring teh ayaan piringna badai audisian mah nah tesayanya jadi tesaya nate ku sabab geus aya sanguan spesial tongwa kama aya sanguan teu aya sanguan dan aya kotor tatapak can dibersihan piringna kersa teu rame teh keneh tak keur di wadahan teh jadi teu nafsu. Nah yang terbaik itu piring nate kosong nya bersih teu aya noda sama sekali tah tuang we kadinya haget tah suam semangat tuang teh nah wadah bersih sanguna raos. Itu oge Al-Qur'an. Waktu yang terbaik menerima hidayah Al-Qur'an itu adalah ketika manusia mengosongkan hati, pikiran dan jiwanya juga perutnya dengan ibadah saum mata alus. Hidayah teh abus nalika Ramadan. Membaca Al-Quran itu menjadi lebih optimal, lebih maksimal, lebih dipahami, lebih mengena ke dalam sanubari karena dalam keadaan yang terbaik, yaitu kosong perut, kosong pikiran, dan kosong hati. Insyaallah kita lanjutkan. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.